Noj qab nyob zoo nrog rau peb tsoom niam txiv thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nawb. Zoo siab ntau hnub no peb rov qab tau sib ntsib dua cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws yom. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb rov qab tuaj nrog hlob Laj Kheev de los cov kas fes nawb. Ces tag kis no ces peb twb de mus rau qhov rau uas puag pem cov hnab pem no yom, puag pem cov hnab pem no los txog qhov no no ces, tam no ces kuv ho los thaij rau peb sawv daws saib. Ntawm no na, kuv tus niam tsev tseem de ntawm no thiab kuv thaij ntawm no rau peb saib yom. Koj cov kas fes no los los av li no ces tsis ntev nyuam hauv muaj ob peb kob nag loj loj li ces uas dej los nyab nyab cov kas fes li nej pom pom no ne yom, tso saib. Ib ncig ntawm tej no ces cov nplooj no kuj los los av tag thiab. Yij tab tom de ntawm no, yij tsis de ntawm no na. Tej tsooj no mas los av li yom, tej tsooj no ces los av tag. Dej los nyab ces ua puag saum ni no yom. Saib na, dej nyab txog cov los los av no ces dej nyab, cov zaj saum no ces ho tsis yog dej nyab. Kas fes ces kuj los av tag thiab na, kas fes kuj los av tag thiab. Ub, ntxim tiag tiag. Saib ces yawg laus los tab tom de rau qhov no thiab tij Maiv na, hnub no tij Maiv peb rov qab tuaj ua ke dua, tuaj de ua ke dua yom. Tso nej saib yawg laus nkawd cab kob los sis cab npas ntawm no na, txhob phooj ntog. Hnyav tiag tiag li no na. Hnyav tiag tiag li. Hnub no ces peb ua coob coob li ces peb kuj de tag nrho qaum pem los ntawm no yom. Txiv ntxawm tab tom de rau pem no ne. Kuv tus niam tsev wb los wb kuj de los txog ntawm kev no ces kuv ho los yees los sis los thaij ib me ntsis rau peb sawv daws saib. Ib zaj ntawm no no ces ib niag los los av yom. Cov kas fes no nyab nyab dej no ces los los av li nej pom no nawb. Thiab cov ceg los kuj tseem qis zog, ib niag pw qhwv tsis zog yom. Saib tab tom yawg laus tab tom pua cov kob na, li nej pom pom no yom. Pua dav dav na, cov no ces yuav tsum pua dav dav thiaj tsis txeej. No ces yog yawg laus, peb tus yawg laus nws ua nws lub tsev yom, nws ua nws lub tsev hnub no ces nws so no ces nws ho tuaj de kas fes, lub tsev los kuj ua yuav luag tau na. Txiv ntxawm tseem de rau no, txiv ntxawm tseem ua de rau no na, txoj no ces dej los kuj nyab thiab yom, dej kuj nyab los los av thiab ncw kawg li. Nej saib na, no tsis tau siav tseem ntsuab ntsuab. Txiv ntxawm de heev kawg, peb mus ua zog no ces txiv ntxawm los kuj de heev, los txog no ces txiv ntxawm los kuj tseem de heev li ua zog thiab yom. Maj mam ntoo vau txiv ntxawm na. Nkoj cag. Kas fes ces li nej pom no yuav tsum yoos tej niag looj tes tej yom, tej niag looj tes tej los de. Ub, txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd daig los kuj los ntau kawg na, coj peb nrau ntawm no. No ces yog kwv Hooj, kwv Hooj no ces nws nyuam qhuav kawm ntawv tuaj no ces los tuaj de kas fes lawm. Kwv koj de heev kawg thiab yom kwv yom. Kas fes los av li, saib yom, kas fes no ces dej nyab no ces los los av li nej pom pom na. Tsis tshua liab yom. Ntawm no ces tij laug lawv de rau ntawm no na, tij laug thiab tij de rau ntawm no saib. Coj nej peb rau tom no. Peb rau tom no ces tij thav tseem de ntawm no. Thiab coj peb saib pem no ces tij laug tseem de rau ntawm no na. No ces yog tij laug Nyiaj yom, tij laug Nyiaj ua nag hmo nws lub tsheb daig daig no ces peb kuj ua sab tag thiab, nej saib nws loj loj nws rub muaj zog kawg lawm. Peb cov ces ob tug tab sis nws ces ib leeg xwb na. Ntawm no ces tus no tsis tshua ncw no ces phoj ntxawm ho los muab lub phiab de yom. Lub phiab maj mam li li de de tej lub tsheej lub tsheej lub rau hauv no ces ho thiaj yooj yim thiab. Tus no qis qis, yij khoov de xwb, zaum kiag de xwb yom. Tso nej saib kuv tus niam tsev tab tom los ua tej niag nplooj no. Kas fes no ces tsis tau liab no ces tseem ntsuab ntsuab li nej pom pom na yom. Thiab wb tseem yuav los Khav nplooj thiab hnub no ces saib cuag li yuav los nag na, saib ntuj dub dub li no yom. Dub dub cuag li yuav los nag thiab tsam peb laib tsis tau mus tsev thiab. Hnub no ces lub tsheb loj tsis tuaj yom, tsheb loj tuaj nyob rau puag pem ces peb yuav muab lub tsheb mus tau laub mus rau puag pem xwb os. Nyob rau ces yog laus nkauj tab tom cab qhov pem no na. Nyob tiag tiag na, no ces ob leeg cab yom. Koj rau khau oob mas yom. Kuv tus niam tsev nws tab tom rub. Ua yus, koj niam koj muaj zog kawg yom. Mam na. Qhov no ces yog cov liaj, cov liaj no ces yog thaum dej loj no ces kuj nyab tuaj txog plaws rau puag saum no, saum nej puas pom no yom, txog plaws rau saum no na. Yuav nchuav tas pem niam ua koj niam, niam hlob ces lawv tseem de rau tom no. Los a li na, cov no, cov los a li os. Lawv tseem de rau tom no ne. Peb tuaj coob zog ces peb de qhov rau puag pem no tuaj. Puag pem no na, puag pem no los rau puag nram no lawm dwb tau plaws nram kev lawm. Ces uas yog los lawv cab los txog nram kev na, ces los nus los kuj cab los txog tom no thiab kuj yawm thiab. Uas yog los nkauj kuv uas tseem cab txog no na. Ntuj dub dub thiab cuag yuav los nag yom. Cab tso rau na, tab tom cab los rau no thiab yawm yawm no. Thiab nus hlob los kuj tseem cab qhov rau pem no na, cab pem no thiab. Kuv tus niam tsev wb los wb nyuam qhuav ua yawm tag rau tom no yom, yawm los ob hnab ntau na, ob hnab loj kawg no cov no na. Cab ib kab qhov rau puag pem cov hnab puag pem no los ces los ob hnab ntau. Thiab yog los nkawd cab tso no na, hnyav kawg ob leeg cab xwb na. Ib tug yog cab yuav cab tsis tau ces yuav tsum ua yog ob tug cab, sawv daws siv siv zog cab yom. Ces tab tom los muab tej niag uas kas feb los yawm yom. Ces laib li ua peb hnab na, sij no na. Yawm txiv nyob rau pem no los nkawd kuj yawm, yawm txiv neb yawm tsam nab na. Ob hnab tog. Yawm txiv yog tej zaum los ob hnab tog. Koj 8 triệu li. 8 triệu. Kas feb tseem ntau kawg, vij yog tseem yawm rau no. Mas lub tsev thaum kuj yog peb pab ua mas, zov pab ua. Los yam no, tom no ces yog los lawv tseem yam rau tom no yom. Yog tseem hlawv rau tom no, ces yam yam rau tom no na. Koj tseem Tsis puas txiab, tsis puas txiab los. Ntau kawg, ib hnab no loj kawg, tej hnab no, tej hnab ces muaj txog li uas 60, 60 70 li yom, 60 kiv 70 kiv li na, hnyav kawg li. Tab sis cov no ces peb kwv kiag xwb os. Ua hlob nyiaj ces tseem cab los txog rau pem no thiab. Hnub no peb coob kawg los lom zem thiab hnub no. Ua yus, ob nws tseem ua tij, nws tseem tij nyiaj tseem cab los rau no yom, cab sab kawg li na, hnyav hnyav li ces. Kuv twb hais li tias Yam cov no, cov no ib nyuag ntsuab zog, ntsuab zog tab sis tsis ua cas, ntsuab zog kuj tau. Tij nyiaj nkawd tseem pua no tej niag rooj loj loj aiv os, nyob saib puas paug tshauv li thiab. Dej nyab no ces kuj nyab yuav luag nto rau saud no ces niag loj loj aiv thiab puas paug tshauv kawg li. Tau, tau kiag tej hnab uas loj loj li no. 60 tej, 60 tej ne, 60 ntau ne yom. Yog lawv ua tsis tshab nplooj rau tom no. Yawm tej no, yawm tej no ntxiv hnab thiab los saib pliag saib peb los li pes tsawg hnab yom. Los tab tom los yawm no, yawm no neb qhov los tsawg hnab na, yawm tsis tau tawm. Tab tom no, tias mas lawv twb ua de los yawm los plaub hnab no na. Tias hnab nkhaus ua tsib hnab yom, tij laug nkawd yawm no thiab ces los tsib hnab tom no thiab. Rau hnab yom. 11 hnab dab tij yom. Peb hnub no ces peb los de peb cov no ces peb tsis mus ua zog lawm yom. Sij hawm peb tsis tau de peb cov ces peb mus ua zog li kuv thaij thaij rau peb sawv daws pom. Tiv ntawm nkawd tseem de pem no. Tiv ntawm nkawd kab ncw zog ces nkawd los qeeb zog yom, saib no na. Tab tom ua los yawm no. Nkawd tseem yawm no. No nws cov kas fes, cov loob npoob mas loj npaum li no. Hais tias loob npoob, cov loob npoob peb de yam loj. Hab nws tej rau, tej rau loj loj. Tam no muaj li tsib hnab. Peb hnub no ces los los nag li ces ua ces de liab liab puas yog, de ntsuab ntsuab xwb puas yog? Cov ntawm no mas thaum uas nws tsis tau siab mas nws muaj ntsis liab os. Ho thaum twg nws yuav siab mas nws rov qab ntsuab zog na. Ntawd tseem ua nplooj ntawm no thiab yom. Thiab ua niam hlob los tseem ua rau no thiab. Ua tij los ces los tseem yam rau tom no. Saib yom. Ob puas teb. Yeej tseem yam no, yeej tseem yam no. Yeej neb tsam hnab, neb qho los ob hnab yom. Ob hnab tog no, yeej nkawd los ob hnab tog, nkawd qhov ntau zog, kuv tus niam tsev qhov. Ua tog kiag tij laug Nyiaj nkawd qhov. Thiab yawm txiv nkawd los nkawd yam tas no ces nkawd zaum haus kab yeeb ntawm no. Peb tsis haus yeeb ces peb ho los zaum tham thiab los khaws tej niag nplooj no yom. Kuv tus niam tsev lawv tab tom los tshab nplooj no yom. Ntau tiag tiag li, cov no cov ntsuab kawg no, npam no na. Ntsuab heev yom. Pom li ob peb ntsis liab liab, ob peb ntsis liab liab xwb. Npam no ces los txog no ces ntsuab kawg kawg li dub no na. No ces peb de heev zog yom, hnub no peb coob dua nag hmo no ces peb tsag tsag xwb ces peb de qeeb qeeb, tab sis hnub no ces peb coob coob kawg li ces peb de los rau puag pem no tuaj. Mas muab phib yom. Ua nqa lub phib ntsuab loj tuaj yom. Tas. 30 ntau yuav tau 40 tej, yog 40 hnab tej. Yus tiag tiag yom. Qhov no ces kuj tiav kiag thiab. No ces ua lawv yawm kuj yuav tas, yuav tas tom no thiab yom. Lub tshuav ob npas thiab ntsuab ntsuab thiab. Peb hnub no ces kab faib tsis tau liab tab sis ntshai tsam ntuj los nag no ces sawv daws kuj de tag nrho thiab yom, muab cov kab faib de tas thiab. Ntawm peb cov yij, peb tus yij no ces nws qaum deb zog deb deb rau puag nram dab noog peb mus ua zog tuaj yom. Tuaj nrog peb de kab faib rau pem yav pem no na. Sawv daws ces sawv daws los ua sib pab muab cov hnab no ua kom puv tag nrho xwb ces peb mam rov qab mus yam dua. Txiv ntxawm tub, txiv me yawm yij. Los tab tom los muab tej no, los muab ntim tag nrho cov hnab xwb ces peb yuav mus cab rau sab pem yom. Saib niam hlob los yawm ntawm no ne. Ub yus, hnab nkhaus zog yom. Duav nkhaus. Dim ua cov hnab no ces Nyab Laj muab rau peb na, tsis yog peb muag rau Nyab Laj ces Nyab Laj ho muab rau peb. Lawv muab hnab no ces yus ua muag rau lawv xwb yom. Peb hnab ntaus yom. Txiv ntxawm nkawd ces los li uas peb hnab ntau. Txiv ntxawm nkawd los peb hnab ntau, tag kis no nkawd los peb hnab xwb ces sij hawm no nkawd los rau hnab lawm yom. Lawv tseem yam no ces tij laug Nus nws tab tom los muab cov hnab no los ntxiv. Li li nej pom no thiab ib ntsis no ces peb uas yuav los muab lub tsheb mos taus los sis lub tsheb maiv na los laib nce no rau pem no na. Txoj kev no ces yog tsis los nag no ces peb lub tsheb uas ris ris tej niag qos los sis tej niag vag los kuj tuaj tau tab sis nim no los los nag li ces tuaj tsis tau na, ces peb yuav mag rho tsheb ris rau puag pem. Tag nrho suav sab los tsis hnab yom. Ob, plaub, rau, yim, 10, 12 na, 14, 16, 18, 18 xwb. 18. 20 hnab, tag kis ni los tsawg hnab nus? Tiag. Yam lawm. Los hnab. 14, 16, 18, 20, 21, 21. Muab hnab ntxiv ntawm no yom. Peb hnab no ces tsis tau ntxiv no ces tij laug nws los muab ntxiv. Ua cas ub pom cov nyiaj vaj lawm? No ces peb twb los ntim tas thiab ces tij laug nus tseem ntxiv ntxiv no ces peb mus hauv dej. Cab tej niag npas no na, cab tej niag npas no mus. Lub dej. Cab qos nra rau pem no na. No ces txiv ntxawm los hauv dej no lawm. 40 hnab ob tug. Qhov dej mas, qhov dej mas mus dua. Peb ua cab npas mus rau puag pem no, nej puas pom puag pem no na? Saib na. Ua yus, zoo nkauj tiag tiag deb, deb tshaj plaws rau puag pem no na. Peb tseem haus dej no ces yog los lawv cab mus ntej rau pem no. Ntsis lawm peb cab, lawv cab mus rau puag pem no thiab peb de qos rau puag pem cov tsawb pem no los. Tshuav sab tom no yom, sab tom no ces kuj liab liab thiab os, liab liab thiab txog plaws rau tom tsob txiv tom no los rau no thiab ces los rau nram no thiab ces tag nrho. Ces kuv tus niam tsev thiab tij laug peb tab tom tuag cab dej mus rau puag pem no yom. No deb tiag tiag. Puas tas tag kis no ces peb yaum ib co rau no lawm. Peb nyob rau no lawm. Ntawm no ces txiv ntxawm lawv kuj cab tuaj txog nram no tuaj tib cov luag ntxhi qhov nram no tuaj xwb os. Ho peb los peb mus ntej lawm yom, txiv ntxawm tuaj lawv qab ces peb mus ntej rau pem no. Txog kiag rau pem no lawm. Txog kiag no na, peb yuav mus rau tom no seb uas yuav mus pua rau kab twg lawm, ib teg cia pua ib kab nqis hav rau nrad yom. Cov no ces kas fes kuj pib tawg paj thiab. Ces lawv kuj de ua ntej rau pem no lawm yom. Peb pua kiag rau no, pua kiag rau thaj no na. Yog rau no ncw kawg li, tseem ntsuab ntsuab, saib kawg thiab os. Txoj liab kawg yom, ces lawv tseem pua rau tom tej no thiab, de rau tom tej no. Tej no ces peb twb pua pas ces peb de los txog no na, tus no ces tawv tawv li cas kuv thaij peb saib ncw ncw kawg na tus no na. Tab sis hnov tus niam tsev nkawd tias tawv tawv no ces nkawd kuj de ntawd ub tawv tiag yom. Saib niam ntxawm nkawd de rau ntawm no na. Ntawm no ces yog cov paj kas fes yom, nej saib. Tam sim no ces nws twb yuav luag tawg na, zoo nkauj kawg li. Tab sis no ces nws caij no ces nws kuj yuav luag tawg los tias, los nag no ces tej zaum nws yuav tawg kiag na yom, tab sis tsis tau los nag thiab ces nws ho tsis tau tawg. Kuv tus niam tsev no tseem de rau ntawm no. Yog peb cov txiv neej yuav mus laib no yom, yuav mus rho peb mos taus laib lossis peb tsheb laib no ces peb yuav mus laib. Txiv me mus, txiv me, ob lub ob tsheb piam los khov los na. Tij laug nkawd tseem cab ntawm no na, saib na. Cab kiag li no na. Cov npas no ces pua li ob txooj, txooj hov txooj ni, txooj hov txooj ni no ces pua li ob txooj no ces de mas kuj de heev kawg, pua li ob txooj no mas yus pua kiag txooj no thiab, pua kiag txooj nrad thiab ua de kiag ob txooj ua ke thiab na yom. Saib tij laug nkawd tab tom pua rau ntawm no. Ces peb yuav los muab peb cov tsheb lossis cov mos taus no los luab yom, los thauj cov uas cov mos taus nram qab teb no no, mos taus qaum teb tsis zoo li no. Koj khaub hlab nej saib tij laug lub na yom. Txiv ntxawm tab tom los thiaj rau saum tsheb. Tseem yuav laub roj thiab, peb yuav los muab cov kas fes no ris tas nej saib os, peb ris ces ris li txiv ntxawm ua ntim ntim li no na. Yuj, ntuag thiab lauj. Nej twb nqa hnab tuaj tais tiav. Tam sim no ces tab tom los muab laub roj yom, laub roj thiab peb yuav los ris. Lub tsheb no ces thauj ob pob ti yom. Txoj kev no peb ces phem phem kawg li ces peb rho mos taus luab mus rau pem xwb. Ua lub, yog kuv lub ces tsis tshua khaub hlab yom, ces tej lub no nej saib na, tshuav cov pob txha xwb. Kuv lub mas yog lub zoo tshaj hauv cov tsheb no xwb na. Tij tab tom los thiab. Lab zeb yog tsheb tsis no, tsis no ne. Txiv ntxawm tuaj. Peb no ces peb laib li no puas pom no yom. Kuv ces kuv ris ob pob no, ces lawv ris tom no. Wb ces wb yuav los thiab ib hnab rau tij laug Nus no ces kuv ris ob hnab no yom, puas dua. Tso hnab pem nws tso txawv, hnab tso phem zog yom. Tsheb qaum tom no nej saib. Peb kub. Kev no me zog hnyav tiag tiag li. Nus vau tej no ces kwv los tsa no lawm. Ntawm no, ntawm no kev phem tshaj plaws. Hlob tseem los kho rau tom no. Tij laug Nus vau kiag no, los av tag no yom. No ces phem tshaj plaws li. Mus, mus thiab kuv yuav los laib. Kuv hnab ces nyob rau ntawm no. Tab sis no peb ris no ces tij laug Nyiaj lub tsheb uas nyob rau pem no tos peb yom. Kev no phem phem zog no ces wb los ntev zog yog. Wb los los ntawd tij laug ho ntog ntog ob peb zaug no ces yog los no ib ne. Kuv yog tus tswv ntawm cov kas feb no tus vauv ntag na. Vauv yog kwv na. Sij no ces uas tab tom los muab daim kob pua dua nag hmo dua na. Puas tas peb hais peb tau yog 40 tsom tej xeem ub ib tho tho ces lwm xyoo. Kiag rau ntawm no, peb rov qab yeej mus laib dua yom. Peb rov qab lem rov qab mus dua yom. Tus no ces phem kawg li, tus no nej saib yom, muaj pas dej no thiab. Thaij li no rau nej sawv daws pom xwb. Phem tiag tiag, nej saib, los ntug no ces phem tshaj plaws, los ntug no ntuj khwv tshaj plaws li yom. Tab tom los txog ntawm no thiab. Tus nrad, tij laug Nus los tus nrad yom. Sawv daws los, sawv daws los. Txiv ntxawm los kuj los txog nram no thiab. No phem tshaj plaws na. Ua zus, ua zus, ua zus, ua zus. Txiv ntxawm lub vau rau nram no lawm, ua cas los pab tsis tau thiab, kuv los kuj mus pab tsis tau thiab yom. Kuv lub ces kuj txheem tsis tau thiab, saib seb txiv ntxawm yuav los cas los na. Tus no ces tsheb coob tshaj plaws yom. No sawv daws los coob coob li ces yuav nyuj los kuj tsis zoo nyuj los thiab. Txiv ntxawm los kuj los tau na. Sab tshaj plaws na, tej pob mas hnyav li hnyav. Ua, sab tas tas. Pob loj loj kawg li os, kwv tej pob loj loj, pom pom li no. Loo. Tab tom kwv. Peb laib li ob lwm lawm yog? Tsawg lwm ne? Peb lwm yom? Tsis nco thiab, peb lwm. Los kawg, yog los ib tsheb yom? Peb rov qab tuaj ris dua zog tim plaub no ces kuj yog ua laib tsheb no ces thaij tsis tshua pom ib co rau peb sawv daws saib ces thov nej zam txim thiab yom. Tsheb no ces yij los lawv kuj so thiab ces peb los ris thiab, tej zaum ib ob lwm thiab ces kuj tag na. Tsheb no kuv yuav ris ob pob no na, kuv muaj tau ces kuv tso no, thiab kuv yuav los ris pob no thiab yom. Pob no loj kawg xyov kuv thiaj puas tau thiab. Tsheb no ces tij laug, ob tug tij laug tab tom ua thiab tom no yom. Peb tsheb no mas ris hnyav kawg thiab kuj tsis tshua piam thiab ces ho ris tau ntev. Saib na, tij laug nkawd ris tom no ces kuj ris ob niag pob loj zog thiab pob loj kawg thiab tom no na. Tsis tau, peb mam tuaj kheev mas tab ris koj tsis tau. Nws nqa, pov thoob pes nws. Muaj nej cov npas yom? Tsis no peb los mus na, tij laug lawv tseem los txog pem no ces peb los mus na. Tij laug Nyiaj tab tom los txog pem no. Peb los mus na yom. Los ntau kawg li, lawv tsheb loj loj na. Lawv tsheb loj loj na, xyoo no hlob mas los ntau kawg li. Xyoo no hlob ntau tiag xyoo no na. Tseem tshuav ib co thiab peb mus ris li uas ib lwm los thiab ces, ces nws kuj tag thiab yom, los ntau kiag los ib tsheb no na. Yog. Tiag tiag nej saib na. No ces yog tij laug lub nrag hmo ua dai dai qhov av yom, saib kiag lub tsheb. Ntau tiag tiag cov no na. Saib los muaj zog tshaj plaws na, ris mas tseem ris ntau dua cov no ib ntsis thiab tab sis kev phem phem thiab yog. Tas lawm, tas thiab. Tus niam tsev nws nqa bas lossis cov niag ntaub de kas fes los thiab ces peb yuav mus tsev yom. Koj puag na, tso nruab nrab yom. Siab li koj kuv cov laib tau na. Ib pliag saib yog cas. Ces wb mus lawm ces ho thaij tsis los ces nej zam txim yom. Tij laug lawv tab tom los txog nrad na, tij laug lawv tab tom thauj los txog nrad yom. Ces peb twb txog pem no ces rau nej saib tij laug lawv los nram no los. Dag thiab cog nrov noob. Sij hawm no ces peb twb laib tas ces los ntau li uas nej pom pom no yom. Tij laug hlob Nyiaj los sis nkawd tseem los muab vov rau saum no ces peb kuj los laib tas lawm, siab tshaj plaws. Peb twb los laib tas thiab ces tshaib yuav mus tsev thiab ces sij hawm no ces Blues yuav mus tsev thiab ces li no xwb, ua tsaug ntau nej tseem pab caum caum thiab saib saib kuv. Lub sij hawm no ces muaj tej qhov kuv thaij tsis los rau nej saib ces nej ho zam txim thiab. Sij hawm no ces peb mam rov qab sib ntsib dua cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws. Ua tsaug tsaug rau nej nawb cov niam cov txiv nawb. Peb rov qab sib ntsib dua.